anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adaman nafa'na bihi fid-darain. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim khair ya fattah ya alim. Iftah qulubana ya karim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Al-aqabatus saniyatu wa hiya aqabatut taubati. Wa hiya aqabatut taubati. Al-mula aqabah yang kedua, dan yaitu aqabah tobat. Kemudian wajib atasmu orang yang menuntut ibadah. Menuntut ibadah, menuntut kepengen di dalam ibadah itu ingat kepada Allah SWT, ingat pada sifat-sifat Allah yang 20 itu. Ingat kepada wahdaniyat, al. Ingat ingat bahwa segala perbuatan kau dibuat Tuhan. Artinya ingat ngajib mata berdenyut hati pun tidak lepas serta pegat dan adalah Tuhan. Itu ibadah namanya. Telah memberi taufik Allah Ta'ala akan di kami dan akan kamu dengan bertobat. Sebab ada tobat dan nak timbul benda itu. Nah, ada timbul itu tidak jadi ibadah. Dan karena demikian itu dua perkara. Sebabnya muka ada timbul kedua perkara. Pertama, supaya hasil bagimu taufik, bagi taat, ketika ada petulung Tuhan. Tuhan mengingatkan. Jadi banyaklah taufik tu, mengingat yang lain kita dah deman lagi. No bantu dah ketik hasil, dah ketik halo, ngingat no. Nah, kalau ingat ibadah tadi, pertama kita wajib menimbulkan ingat itu. Kedua, nilai ibadah kita tinggi. Maka bahasanya celakonya, ada tobat, celako dosa, sial dosa, itu mampusaka hirman, jadi menegah berbuat taat. Itu kalau kita banyak dosa, menegah buat taat, dia negah timbul pikiran ibadah tadi. Dan mengiringi khizlan, kehinaan, hina jadinya, dihina Tuhan. Tiada kuasa mengerjakan dia. Berat nak semayangnya bukan, tak usah kan nak mikirkannya. Duduk semayangnya bentar lagi lah kan. Macam orang kepana sampai. Kalau awak lah tobat aman, nah duduk enak lah. Nah, sudah semayang duduk di semayang enak lah macam-macam. Bahwasanya tambatan dosa, ikan dosa
Arti awak kena ikan. Kena keban. Menegahkan daripada berjalan kepada taat. Nah, menegahkan ya daripada berjalan kepada berbuat taat bagi Allah Ta'ala. Kalau ke lain taat ke lain yo tahap jemu seharian. Kalau perintah nafsu biar mutung dia panas tu, tak ada ngeluh dah tu. Tak ada duit baik, tu kan. Dan bersegera kepada khidmat akan dia nak cepat semayang waktu, nak cepat pergi ngaji, nak cepat. Tu nak dosa dia ketik. Kalau dosa nak lambat. Ada wuzuhan lah. Bahasanya berat dosa itu menegahkan ringan. Ajin. Dia kata ajin itu di dalam kebajikan. Dia menegahkan ringan di dalam kebajikan dan menegahkan ajin kepada taat. Tidak ganu ada ajin. Boleh bahala timur. Kalau rajin biar mati. Bahasa nak undur tak? Aduh lah ya. Kau sakit bikin jadi alasan. Dan bahasanya yang mengekalkan atas dosa itu setengah daripada barang yang menghitamkan hati. Hati itu kita. Kalau kita mati dalam dosa, kita melegam. Lebih pada orang kulit hitam tu. Maka didapatnya akan dia dalam kelam. Dioknya milu kelam. Bin hitam dioknya kelam dan keras hati. Tu keras hati tu bengak hati tu. Tiada ikhlas. Beramal ada ikhlas. Dan tiada jernih. Tak ada bersih hati dan tak ada lezat beramal dan tak ada manis beramal ni. Jadi ketenangan. Kalau dosa banyak tobat 8 culai nak tu manis lezat. Jadi baca tobat. Dan jika tiada ada kesihan yang akan dioleh Allah Ta'ala, anda kata Tuhan tak ada kesihan dengan orang itu, maka mahelo metin menari tolannya orang yang punya dosa itu kepada kafir. Waktu itu tak percaya orang Tuhan itu ujung itu katanya dosa dan celako. Maka ujub ajaib ya bitapo diberi taufik bagi taat. Ajaib dia ajaib heran. Macam mana lah nak beri taufik bagi taat. Dah bisa seperti itu. Karena dosa banyak. Bagi taat orang yang di dalam kelam. Nak dibagi lampu, dah ada terang bak kelam dalam tubuh dia. Dan keras hati. Kalau keras hati ke lain, dah telah dinasihani. Dah telah baik Quran ni, dah telah baik hadis ni. Orang keras hati ke. Dan betapa menyeru ia kepada kebajikan. Macam mana mengajak dan tak kalau banyak dosa. Dan menyeru kepada khidmat kepada Allah tu. Khidmat orang yang yaitu mengekalkan atas maksiat dan benci
dan betapa menghampirkan, macam mana nak hampirkan bagi munajat, artinya bercakap dalam hati dengan Tuhan. Bagi orang yang berlumuran dengan luto, dengan kotor-kotoran, dengan sampah-sampah dan najis, maka tersebut dalam hadis daripada Shadiqul Masduq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Rasul itu nama Shadiqul Masduq, benar lagi dibenarkan. Bahasanya bersabda yo, Iza kasabal abdu tanhal malakan ala nitni ma yakhruju min fihi. Kalau berdusta seorang hamba, pergilah dua malaikat, berangkat dua malaikat daripada hamba itu. Maka rahmat lari. Apa muka lari? Ala nitni, karena busuk, dari busuk, tak tahan di busuk. Barang yang keluar daripada mulutnya itu si hamba yang nyombong tadi. Artinya nyimpan buntang arti itu dan mati. Wah, busuk lagi buntang hamba tu. Busuk dosa kok salah dengan busuk haji najis. Kita ngapa dah siuman? Awak kalau pas nak dalam kaku dah tak busuk dah ni. Terus dah berlumur dengan dosa. Ini sama dengan orang yang diam dalam kakus. Dia ke busuk semua masuk sekali. Busuk ada situ lah kena busuk lagi. Maka betapa patut nanti cocok lidah ini menyebut zikrullah. Artinya tak ada cocok lagi lidah menyebut zikrullah itu. Benar nak zikrullah itu nak bersih, tak kotor tak nak. Kalau lidah tak boleh dibahas-bahas gunakan. Jangan digunakan ngumpat atau ngatai orang. Ini dikirakan berat dari dosa. Orang tersahub dan tak amat bercakap, takut berat. Kenyaknya dek tersahub menyok, takut berat pamal. Tadi lah kaingan biak sama malam, berarti biak siang malam, tak ada apa berkada. Kalau bau 50 lah, kan meletot. Kok dia berzikir siang malam terus sampai tidur terus, la ilaha illallah, hati terus menang pada sifat Tuhan Nuh. Malu pula ingat pendidikan ilmu, malu pula ingat terbasar, malu tengok. Kalau kita ingat kepada sama Tuhan, maka sebenarnya tepat-tepatnya ada hampir tidak pasti orang yang mengekali atas maksiat itu, mengekali atas berbuat maksiat itu taufik. Artinya ada hampir jauhnya tidak dapat taufik. Kalau ngekal berdosa,
dan tidak diringankan Allah segala anggotanya. Habis berat. Nah, kalau misalnya telam ngambu ke langit, enak ngambu ke langit ano. Nah. Segala anggotanya, mata berat, tangan berat, kaki berat, nangan tidur. Itu bagi ibadah. Jadi buat semayang atau baca Quran atau apa beradu. Dan jika didapatnya setengah ketika adalah berat ke jogo, maka dengan kekeruhan hati dalam tergantulah mau nyun tiada manis, tiada enak satunya, dan tiada jernih, tiada tenang, tiada keamanan perasaan dia enak, mantap. Dan demikian itu dengan sebab kelam dosanya dan meninggalkan tobat. Nah, itulah sebabnya. Kalau orang sakit mah tukang lah mayang makan. Ada orang cerita juga, tobat, mainan lah. Dan sungguhnya telah benar orang yang berkata bila nyato apabila tiada kuasa tidak telap terdiri malam kami tahajud dan tidak telap puasa. Nah, tapi orang lain telam awak tidak telap awak lupa be puasa siang hari tidak tanggung. Maka bahasanya ketahui olehmu engkau itu itu tertambat kena kebat. Ketahui olehmu engkau itu tertambah. Ya kamu kena kebat nih, kena hukum dosa. Soalnya telah menambatkan, telah mengikat di kau oleh dosa. Jadi dia nampak dosa dia nampak, tapi kok orang yang punya mata hati nampak tu. Nampak dari kita tu beda rupa kena keban kan. Juga lah orang kalau nak jumpa aulia Allah tu kemaluan. Kalau dosa banyak kemaluan. Bawa untuk kelianan tak malu. Kamu dengan nombor kubang dan taib, sekumah aulia kan tu lagi. Nah, kalau nak tobat boleh lah. Oleh dosa engkau maka inilah. Nah, itu sebabnya muka artinya dia tobat. Sebab dah dapat taufik itu. Nah. Dan kedua, sebab yang kedua daripada perkara itu sungguhnya melazimkan tobat. Jadi dapat dia malam tobat melazim itu supaya diterima daripadamu ibadatmu tu guna yang kau tobat tu ibadat awak ni terima Tuhan. Sembahyang terima, Quran terima, stop berzikir terima, kan? Sedekah terima. Maka bahasanya umpunya utang kan disebah orang yang berhutang dia ada diterima akan hadiah.
awak ada hutang, sedekah dengan dia tak bikin, saya marah dia, bayar hutang bayar, berkali sedekah. Dan demikian itu bahasanya tobat daripada ma'asi, daripada buat maksiat pada so tiada redo akan mempunyai khusum. Kawan bertengkar dan ini lawanmu itu lawanmu itu kawan berbalah lawanmu itu lazimnya itu. Dan kebanyakan ibadah yang engkau majahajo akan dia itu sunan. Itu awak nampak tu banyak tinggal kan dia sunan. Jadi awak wajib utang, sedekah. Cocok. Itu kebanding ini. Jangan dulu sedekah, bayar utang. Jangan dulu ngasih sunan bayar apa tu. Ya. Maka betapa diterima daripadamu tabarrukmu. Tabarruk seperti itu, yakni amal yang sunat. Dan hutang atas tunai. Boleh, hutang lah wajib bayar. Tunai itu arti ada kado, lawan tunai itu kado. Hutang tunai, ya ngado itu. Tiada engkau bayar akan dia. Atau betapa engkau tinggal keadaan yang halal dan yang mubah. Yang halal dan mubah, arti puasa. Kan puasa kan nasi itu halal. Nak minum itu halal. Dan engkau kali mengerjakan atas yang dicegah dan haram. Yang sunat kerjakan, yang haram dibuat. Seperti itu ngajar puasa, puasa sunat. Puasa wajib tu banyak tinggal. Ini daripada elok ngadoi puasa awak nak tinggal tu. Kada puasa wajib sunat. Nak puasa sunat wajib, nak puasa sunat apa baru kaya lah tu. Awak banyak kada ni. Sebab kerja serupa niat bela lain ni. Dan betapa engkau munajat dan engkau menyeru dan memuji. Macam mana nak bercakap dengan Tuhan, dia zakatlah mati yo. Atau nak berdoa menyeru tu, atau nak memuji, ya atasnya memuji Allah. Dan dia itu atasnya marah. Dengan wajib dia kata. Nak berdoa, nak memuji, nak munajat sunan. Kalau tinggal dengan wajib tu Tuhan marah jadi itu. Kena marah. Mana nak muji dia? Jangan nak muji dia baik awak. Kau dia sama kau. Maka inilah zahir kelakuan orang yang maksiat, yang api itu yang maksiat, yang mengekali atas maksiat. Ada bayangnya, contoh Bang Allah Ta'ala tempat kami meminta tolong. Mana lagi ya anak budu ayah kena stain juga ya. Aku jika engkau kata apa makna tobat nasuha, tobat nasuh
tobat nasuha, tobat atau tobat nasuha, dan hadnya, batasnya, dan yang sedionya, yang patut dibuat bagi hamba bahwa ia mengerjakan hingga keluar ia daripada dosa sekaliannya. Maka kami kata adapun tobat maka bahasanya perjalanan dari perjalanan hati untuk tobat itu kerja hati, ini kerja anggota, dan yaitu kata ulama dilepaskan hati daripada segala dosa. Hati melepasnya, yakni tiada melepaskan pada hati hendak mengerjakan dosa itu. Apabila mati tidak nak lagi, nanggung berkelam, berkelam itu bau ini tu kelam hati. Itu batu tubuh le busuk, batu hati kelam aja lah. Babal nak campak kelebung bakal maksud aku campak tu. Kata mu'allim radhiyallahu anhu, kata Syekh kami, yaitu Imam Haramain, imam dua masjid, imam Mekah, imam Madinah, ada had tobat, batas tobat, bahwasanya ia meninggalkan dengan ikhtiar, dengan pilihannya, dengan kehendak dia lah, azam dia nak meninggalkan dosa, ikhtiar dosa tu. Ini tak ada lagi nak ikhtiarkan dosa tu. Kalau terbuat lain tu, asal jangan ikhtiar. Berikhtiar ada rumah sibak apa pergi ke bawah pacu tu berikhtiar nama tu. Saya jauh tu lah. Ngode-ngode saya ikhtiar tu. Kalau awak tertidur masuk dalam semak, tertidur dalam semak terbangun. Gak ada tian. Kali lapar lagi golah. Dan seumpamanya daripadanya pada manzilah, pada pangkat, ini tempat, manzilah tempat, tiada ada rupanya membesarkan bagi Allah. Artinya meninggal karena nak membesarkan Allah. Kalau meninggalkan nak meninggalkan dosa tu, nak sudah dibuat tu, karena membesarkan Allah, karena malu dengan Allah. Hanya tu. Ada meliharakan daripada merkonya Allah, takut maka Tuhan. Atau baginya tiba-tiba 4 syarat. Tobat. Pertama meninggalkan akan dosa itu. Yang pertama dengan ikhtiarnya, dengan ijtihadnya. Mana ijtihadnya? Banyak dah tukang nak ibadah pergi ngaji, jangan lagi pergi ke orang pelacur tu. Jangan lagi nak main dum. Apa main dum tukar dengan pergi ngaji.
tuh nak baca Quran waktu tu berat lagi ngaji beh. Dan itu bahwa ditetapkan, dimantapkan hatinya. Nak dan nak lah, takkan gitulah. Dan disucikan dia pada cita-citanya atas bahwa dia dah nak kembali lagi kepada berbuat dosa itu sekali-kali. Adapun boboknya banyak amat ya. Ikhtiar itu mana Bu? Pilihan. Ikhtiar itu pilihan ya? Iya. Sehingga tiap yang cari milih